إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الأول فليس قبله شيء وهو الآخر فليس بعده شيء وهو الظاهر فليس فوقه شيء وهو الباطن فليس دونه شيء وهو بكل شيء عليم وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد لله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وبعد فأوصيكم عباد الله وإياي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون يقول الله عز من قائل ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وقال تعالى وتلك الأيام نداولها بين الناس وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن رواه الترمذي وأحمد. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Segala puja dan puji syukur senantiasa kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang atas limpahan nikmat dan karunia-Nya kita mampu melaksanakan kewajiban-kewajiban kita kepadanya dan dengan anugerahnya pula kita sanggup untuk meninggalkan larangan-larangannya. Salawat beriring salam kita haturkan kehadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat serta pengikut beliau sampai hari kiamat kelak. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Di antara pernyataan yang pernah dinyatakan oleh seorang ulama bernama Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki rahimahullahu taala, beliau menyatakan inna zaman yashrufu bima yaqa fihi minal hadisah. Sesungguhnya waktu itu menjadi istimewa dengan kejadian-kejadian yang terjadi di dalamnya. Al-Quran merekam banyak peristiwa yang dikaitkan dengan waktu. Bulan yang kita sedang berada di hadapannya yaitulah bulan suci Ramadan. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, salah satu sebabnya karena di bulan itulah Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelas atas kehidupan mereka. Al-Quran tidak ada sesuatu yang bersinggungan dengannya melainkan menjadi mulia. Malaikat Jibril alaihi salam adalah bahagian dari tentara-tentara Allah Subhanahu wa taala yang kita tidak ketahui berapa jumlahnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala ya'lamu junuda rabbika illahu," dan tidak ada yang mengetahui bilangan tentara-tentara Allah kecuali Dia. Malaikat Jibril alaihi salam ada di dalam barisan para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala dengan fungsi dan tugas masing-masing. Allah Subhanahu wa taala kemudian istimewakan Jibril alaihi salam berbanding dengan malaikat-malaikat yang lain. Bahkan tidak sedikit Allah Subhanahu wa taala menggelari kepada Jibril alaihi salam dengan gelaran yang tidak digelari kepada malaikat-malaikat yang lain. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyatakan nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran dengan perantaraan Ar-Ruhul Amin. Ruhul Amin adalah geraran yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Jibril alaihi salam. Ala qalbika, yang menurunkan Al-Quran ke dalam hatimu wahai Muhammad, litakuna minal munzirin, agar kamu menjadi orang yang memberi peringatan.
risalah yang dengannya Allah Subhanahu wa taala utus Rasul sallallahu alaihi wasallam ke alam dunia ini, perantaranya adalah Jibril alaihi salam. Karena bersinggungan dengan Al-Quran, maka Jibril alaihi salam mendapatkan tempat yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Begitulah bahkan dengan huruf demi huruf yang ada di dalam Al-Quran. Semua huruf-huruf Al-Quran adalah sama seperti huruf-huruf yang ada di dalam abjad Arab yang lain. Yang dengannya manusia melakukan komunikasi, yang dengannya manusia melakukan korespondensi, huruf-hurufnya sama seperti huruf yang ada di dalam Al-Quran. Tapi ketika ia disusun menjadi kalimat Al-Quran, ketika ia dirangkai menjadi ayat Al-Quran, maka per satu hurufnya bernilai 10 pahala kebajikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis sahih Nabi bersabda, "Al-hasanatu bi'ashri amsalihha, la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun." Sesungguhnya satu kebaikan itu bernilai 10 ganda pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Aku tidak katakan alif lam mim itu adalah satu huruf, tapi alifnya satu huruf, lamnya satu huruf, dan mimnya satu huruf. Sehingga sekedar membaca kalimat alif lam mim yang mayoritas ulama tidak mengetahui apa artinya, tapi di setiap balik setiap hurufnya bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Satu huruf yang kita baca bernilai 10 kebajikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab bersinggungan dengan Al-Quran, maka mushaf yang terdiri dari media yang bermacam-macam, apakah itu kertas atau media yang lain, menjadi bernilai beda dengan nilai media itu ketika digunakan untuk hal yang lain. Al-Quran menjelaskan itu dalam firman Allah Subhanahu wa taala, la yamassuhu illal mutahharun, tidak boleh menyentuhnya kecuali orang-orang yang telah bersuci. Al-Quran yang ditulis dalam ungkapan kalimat-kalimat dan huruf kemudian diletakkan di dalam media, maka media itu menjadi istimewa, tidak boleh disentuh kecuali oleh mereka yang sudah berwudu. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu ardah, yang ketika suatu saat masih dalam kemusyrikannya, datang mencari Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan pedang yang terhunus, semata ingin menyakiti beliau, bahkan kalau boleh ingin membunuh beliau. Akan tetapi saat mendengar bahwa saudari perempuannya yang bernama Fatimah telah masuk Islam, maka berubah tujuannya. Dia ingin mengklarifikasi hal itu kepada saudarinya. Saat kemudian bertemu, maka hal yang pertama yang beliau lakukan adalah melayangkan pukulan ke wajah Sayyidatuna Fatimah. Yang setelah melihat saudari beliau terluka, maka tersentuhlah hatinya. Kemudian dia bertanya, lembaran apakah yang ada di tanganmu itu? Sayyidatuna Fatimah kemudian menjawab, ini adalah Al-Quran. Sayyidina Umar meminta agar diserahkan kertas itu untuk beliau baca. Fatimah mengatakan, ini tidak boleh dibaca kecuali oleh orang yang sudah bersuci. Sayyidina Umar yang ada dalam kekufuran itu kemudian mensucikan badannya, lalu membaca lantunan demi lantunan ayat yang tertulis. Dalam muqaddimah surah Taha, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa. Taha, sungguh kami tidak menurunkan Al-Quran kepadamu agar kamu menjadi orang yang sengsara. Rupa-rupanya kalimat-kalimat yang beliau baca oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu memasuki relung hati beliau yang paling dalam, sehingga berubahlah tujuan ingin menyakiti dan membunuh Rasulullah SAW, justru ingin membaiat beliau untuk menyatakan masuk Islam. Itulah kekuatan huruf, itulah kekuatan ayat, itulah kekuatan kalimat yang didengar oleh telinga seseorang yang masih dalam kekufuran. Akan tetapi jika Allah berkehendak, maka kalimat itu masuk ke dalam relung hatinya. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Al-Quran inilah yang juga menjadi barometer kemuliaan seseorang. Di dalam hadis Nabi SAW bersabda, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Sebaik-baik kalian adalah yang belajar Al-Quran dan yang mengajarkannya. Jika interaksi dengan Al-Quran bahkan dalam proses belajar itu sudah menjadi sebab seseorang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam hadis yang lain, proses yang terkesan sulit dijalani itu pun ada nilai lebihnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Rasulullah SAW bersabda, "Al-mahir bil Qur'an ma'as safaratil kiramil bararah, walladhi yaqra'ul Qur'an wa huwa yatata'ta'u fihi falahu ajran."
Orang yang mahir membaca Al-Quran, maka ia bersama dengan para malaikat-malaikat yang mulia. Dan mereka yang membaca Al-Quran dan ia terbata-bata membacanya, maka baginya 2 pahala. Pahala membaca dan pahala bersusah payah untuk membacanya. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Bahkan ketentuan seseorang mulia atau hina di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah dengan sebab atau dengan akibat bagaimana interaksinya dengan Al-Quran. Nabi SAW menyebut di dalam hadis, "Inna hadzal kitab yarfa'u bihi aqwaman wa yadha'u bihi akharin." Sesungguhnya dengan kitab suci ini, ay Al-Quran, Allah memuliakan satu kaum, dan dengan kitab suci ini pula Allah menghinakan kaum yang lain. Bahkan seandainya nanti seseorang menghadap Allah Subhanahu wa taala, apa yang bisa membelanya nanti di hadapan Allah, salah satunya adalah Al-Quran. Lembaran demi lembaran yang kita berinteraksi dengannya saat di dunia, huruf demi huruf yang kita baca saat di dunia, ternyata nanti di akhirat berwujud menjadi pemberi syafaat bagi kita. Di dalam hadis Nabi SAW bersabda, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi." Bacalah Al-Quran karena sesungguhnya Al-Quran itu akan memberi syafaat kepada orang yang membacanya. Bukan sekedar memberi syafaat, bahkan Quran akan memuliakan orang yang membacanya, menuntunnya ke dalam surga. Dalam hadis lain Rasulullah SAW bersabda, "Man ja'alal Qur'ana amamahu qadahu ilal jannah, wa man ja'alal Qur'ana wara'a dhahri saqahu ilan nar." Sesiapa yang menjadikan Al-Quran senantiasa ada di hadapannya, maka Al-Quran akan menuntunnya ke dalam surga. Dan sesiapa yang menjadikan Al-Quran di belakangnya, maka Al-Quran akan melemparkannya ke dalam api neraka. Waliyahzubillah. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Di hadapan kita Allah Subhanahu wa taala wujudkan bulan yang paling mulia, yaitulah bulan Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala muliakan bulan Ramadan, salah satu sebabnya karena di dalamnya Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran. Bahkan bukan saja bulannya menjadi istimewa, malamnya pun juga menjadi mulia. Malam yang Allah nyatakan sebagai malam yang penuh dengan keberkahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Sungguh kami menurunkan Al-Quran di malam yang penuh dengan keberkahan. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Maka tidak ada kebaikan, baik kebaikan dunia maupun kebaikan akhirat, melainkan salah satu faktor utamanya adalah bagaimana interaksi kita dengan Al-Quran. Semakin banyak yang Quran yang kita baca, maka semakin banyak pula catatan pahala kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ianya bukanlah sekedar kitab bacaan, tapi ia menjadi petunjuk bagi seseorang untuk menjalani kehidupan dan sekaligus petunjuk seseorang untuk meraih kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Ketika Allah menjadikan bulan Ramadan sebagai bulan diturunkannya Al-Quran, dan Rasul sallallahu alaihi wasallam juga menyatakan bulan Ramadan adalah bulannya Al-Quran, maka tidak sepatutnya bulan Ramadan kita lewati kecuali dalam keadaan kita memperbanyak membaca Al-Quran. Banyak ulama salaf, baik dari zaman sahabat maupun generasi sesudahnya, interaksi mereka dengan Al-Quran adalah interaksi yang luar biasa. Ada sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu yang meriwayatkan hadis, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah." Sebaik-baik kalian adalah yang mengajarkan Al-Quran dan yang mempelajarinya. Beliaulah yang dalam salat 2 rakaat sunnahnya menghatamkan Al-Quran. Al-Imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala yang dikenal jasanya di dalam ilmu fikih, jurisprudensi hukum Islam, beliaulah yang juga dalam 2 rakaat salat sunnahnya di dalam Ka'bah menghatamkan Al-Quran. Ada seorang ulama tabi'in, Sa'id bin Jubair rahimahullahu ta'ala, yang banyak jasanya terhadap Al-Quran. Salah satu biografi yang ditulis tentang beliau menghatamkan Al-Quran dalam 2 rakaat salat sunnahnya. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Itulah gambaran interaksi para salaf terhadap Al-Quran. Bukan semata berinteraksi dengan bacaannya, tapi juga berinteraksi dengan hukum-hukum yang ada di dalamnya. Bahkan berinteraksi sehingga menjadi semacam darah dalam kehidupannya, menjadi penuntun dalam kesehariannya. Ketika Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha ditanya tentang akhlak Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau menjawab, "Kana khuluquhul Quran." Adalah akhlak Rasulullah SAW
nilai-nilai yang ada di dalam Al-Quran. Bahkan untuk menggambarkan bagaimana interaksi yang intens para salaf terhadap Al-Quran. Ketika mereka berjalan dikatakan ka'annal Qur'ana yamshi ala wajhil ar, seakan-akan Al-Quran berjalan-jalan di atas muka bumi. Ma'asyiral muslimin, sedang Jumat yang dimuliakan Allah. Kita sambut bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini dengan memperbanyak istighfar dan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala agar hati yang bersih, hati yang suci layak untuk menjadi simpanan ayat-ayat suci Al-Quran yang kita baca, yang kemudian akan kita refleksikan dalam kehidupan nyata kita. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah alladzi nahana 'an ittiba'il hawa wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh alladzi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalul martabatal ulya wal manzilatal quswa. أما بعد فأوصيكم عباد الله وإياي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله عز من قائل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحابه وقراباته وأزواجه وذرياته أجمعين وعن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ألا يا حافظ احفظ علينا دين الإسلام وعند الموت يا ربنا أغثنا بالإيمان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام وغض البصر وتلاوة القرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله.